Woi, Aceh dari Jaya. Aceh dari tepi dak bisa jalan. Woi! Helm, Pak Kapolres. Helm. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.